dobri svijet. Ne krijte se, ptice plašne, što se bojiš vjetre viti. Ne krijte se, ne bojte se, ja vas želim zagrliti. Što treperiš, zvijezdo rujna, oblakom se ne daj skriti. Pogledaj me, pomiluj me, ja te želim zagrliti. Što ti šutiš, šumo šumna, ti bar tužna ne smiješ biti. Za šumari, za viori, ja te želim zagrliti. Ne mršti se na me svijete i nemoj se više kriti. U oči me pravo gledaj, ja te želim zagrliti.